zonor gín soón nan, dahón nan, yián jayes nái. Zamai bou zodi ódde óile, héttor mazé tarálla jayes asé. Zoddur fare óddur íbaye nizor sogóre hefazot goríbou. Dui lombor mazé óilde ki, e corom zaga ziín niki asé, ínoré yógguaye dairek átor mazé kessú nodiyóre índila nodóribo. Yar fore óilde ki, eçe honókkan índila aittab zodi índila dehér far, en zodi ódde óile, ín honókiyór hañsé boyan nogoríbo. Tóile e corto ínor benar uore, yógguaye zotókkal foijjonto oinno uggúa índila maiyafua nofar, oinno kiyór áta goráibar índila maiyafuaindór bútottu cúzuk noór, tóile Ar bouye hono nogoré. Toi naki faribó, naki nofaribó. Hé onora, onottún hé hotá niki gori fusár lobolla buli ore añí onore sual gorí diyé. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان الجمعية، معزز ممبران وسامعين كرام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár uggúa báiye cúndor sual loi házir óiye, jazahullahu khairan. Añár báiyor sualor kúlasa óilde, tañí tañár maáre hédmotdari zudún gorá foré, tañáttu gorá foré, kiyólla íbar bouye nogoré hísabe, tóile íbattú gusól gasól, endilla pecáb fahána zorurot ziyán niki asé, yián foijjonto cómoi cómoi gorí diya foré. Yián zodi ódde óile, yián ki íballa jayes asé náki jayes nái? Ki gorí faribó náki nofaribó? Íballa ar ki goróiya nái de óile. Añí añár báiyor sualor juab loiyóre házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab óilde, córiyotor mazé asól óilde, balegor córom zaga zekkán niki asé, ontu nak giyóite loiyóre hás gorí, añçu foijjonto hás gorí morotfuaindólla ódde óile, maiyafuaindólla ódde óile, aró fura ziyán niki asé, ontu hatta kendilla gar uoror hissá foijjonto. Iín ezzone ezzonor gín soón nan, dahón nan, yián jayes nái. Zamai bou zodi ódde óile, héttor mazé tarálla jayes asé. Tóile ehón zorurot foille kiyólla, zeén niki añár báiye sualor mazé hoiyé, zeén niki ocúd daru gorá foredde óile e thaimor mazé, e ocúd darur zorurotolla buli córom zaga, muúntu fisóttu dhaktor ókkolla dóron nan, soón nan, córiyote jayes di. Kiyólla córiyotor mazé usúlor mazé endilla kaida asé de, الضرورات تبيح المحظورات. Zorurot ziyán niki asé yiáne córiyotor mazé bout ciz maná accíl de iínoré mubah gorar de wokti hísabe. Tóile والضرورة تتقدر بقدر الضرورة. Zorurot zoddúr loiyóre címito, óddur loiyóre tuáñttú yiánoré gorí za foribó. Tóile foóila eçé meén hotá óilde, morotfua zibá niki fua asé, íbayé foóila cúrut nizor bouwor áta zodi íbayé gorái nofarér, íbayé yián ehsáni goittó nosár, eén zodi ódde óile, oinno honóggua endilla maiyafuar dara ham yiánoré anjam di faredde óile yián afzol bicí, yián oula bicí. Zodi endilla íbayé nofar, hédmot goríbolla, nizor maar ekka gusól asól gorái dibolla, pecáb fahána zorurot ódde óile ín gorái dibolla, tóile hámaha fuattú gorí za forer en obosta óiye. Tóile fuattú hámaha gorái foribó, kintu corto óilde ki, zoddúr fare óddur íbayé nizor sogóre hefazot goríbo. Ar córom zagaré hás gorí honókka dá átor mazé kessú nodiyóre endilla nodóribo. Honókka dá hoós suwór endilla átot di, yar fore íbar pecáb fahána ziín niki asé iínoré yógguaye dur goríbo. Ar hás gorí éçe fuaye nizor maaré, endilla zer fuaye nizor baforé, e goródde éçe honókka dá aittab zodi endilla dahá zadde óile, tóile yián honókiyóre boyan nogoríbo. Tóile mul hotá óilde, zodi morotfua yógguaye nizor maálla buli, nizor bouwor áta óuk, otóba honóggua eganar áta óuk, otóba oinno uggúa maiyafuar áta óuk, e ham iínoré zodi anjam dibar sokól zodi bonedde óile, tóile ettór mazé tarár áta anjam dibolla yián íbayé furuzur cesta goríbo. Tóile cesta gorónor foreyó íbayé zodi nofarer, nogorér, en zodi ódde óile, Tóile ettór mazé íbattú gorá foredde óile, tóile zoddúr fare óddur íbaye nizor sogóre hefazot goríbou. Dui lombor mazé óilde ki, e corom zaga ziín niki asé ínoré yógguaye dairek átor mazé kessú nodiyóre índila nodóribo. Yárfor óilde ki, eçe honókkan índila aip taip zodi índila dehér far, en zodi ódde óile, ín honókiyór hañsé boyan nogoríbo. Tóile e corto ínor benar uore, yógguaye zotókkal foijjonto oinno uggúa índila maiyafua nofar, oinno kiyór áta goráibar índila maiyafuaindór bútottu cúzuk noór, tóile nizor fuaye nizor índila maaré, ar índila nizor zérfuaye nizor baforé, zitará niki burár dara no giyé goi, nizor ki nize gorí nofarer, tóile taráre íne hísafe anjam dedde óile córiyotor mazé, e cókolor mazé mana nái. Tóile oddúr loiyóre añár báiyor sualor juab ói zaibo buli acá gorí. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Óile nomás fora za mosjidor mazé, tóile íba ki hár woktor mazé foran sa naki no foran sa, híyan ekkán age ekkán. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran wa samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián to aró uggwá muhtaram ustade beci cúndor sual loi házir óiye, jazahullahu taala khairan. Tañí sualor khulasa óiye de, ehón añára ziín bajamat mosjidor mazé zaiyóre fañs wokto nomazore fori, ér bútore ziín sunnote muakkada asé, fozoror agottú dui rakát, zuhuror age sair rakát, baade dui rakát, mogoribor baade dui rakát, ecár baade dui rakát, mut 12 rakát. Te emotta ar hodin sunnote nawafel, yani sunnote ratebar gairi riya, endilla asaror agottún maincé nomaz fore, ba aijja mogoribor agottú no fore, ba aijja fore, zehetu thaim asé, endilla ecár agottú no fore ba aijja. Tóile eçé sunnot ziba asé íba motamuti, yani, tahiyatul masjid loi fes fori giyé de. Ehón hádis corifor mazé sóhi hádisor dara muttafaq alaihi hádis, yani, tahiyatul masjidor mutaalliqa. Te ehón añára tahiyatul masjid íba ze honó thaimot fori faijjum, naki íballa uggwá thaim asé tahiyatul masjidolla? Yián óilde ki main sual ustador. Te onorar muúntun ustador sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Ar muhtaram sualor juab, e masala yiánor mazé awwalan añárattú hodin ciz buza foribo. Foila nombor óilde ki, bainal azan wal iqama. Azan donor baade eqamotor age age e thaim yiánor mazé ze honó ono dóra bañdá nofol nomaz fori fariba. Sóhi hádisor dara sabit, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formai de ki, bainal azan wal iqama as-salah, bainal azan wal iqama as-salah. En hoiyóre sóhi hádisor dara sabit, honikiyá azanor fúañti fúañti mosjidor mazé giyé, thaim asé, ze honó nomaz íba dóra nai. One fozorottú tók, zuhurottú tók, asorottú tók, mogoribottú tók, ecarottú tók. Thaim táile one nomaz foriba, sóhi hádisor dara sabit. Íba sunnote muakkadar gair. Sunnote ziba rateba asé, muakkada asé, íba sára one mosjidor mazé sunnot fori fariba, yiánor mazé honó haraj nai. Tahiyatul masjid sára. Sóhi hotá diyan. Ekkán sunnote rateba, ekkán tahiyatul masjid. Ziba one buzibálla sór. Tahiyatul masjid, yián ekkán alok masala, sunnote rateba yián ekkán alok masala, wa amma ete nomaz, ziba ene nawafil nomaz iri, thaim táile fore de. Yián arekkán masala, tinnán masala onor sualor mazé. Añárattú esposto gorí buza foribo. Añí foila nombor hotá uán hoibolla saidde, tahiyatul masjid no, sunnote rateba no. Ete nawafil nomaz, ze honó nomazot, fozorottú, zuhurottú, Asor ottót, Mogorib ottót, Ecar ottót, one fori faribá, onottú zodi thaim tákile. Zendilla sóhi hádisor duara sabit asé de ki Rosul sallallahu alaihi wasallam formai de ki, "بين الأذان والإقامة الصلاة", en hoiyóre. Kéyal goijjó né ze? Te etolla onottú Mogoribor thaimor mazé foijjonto, one azanor thaimor mazé giyó Tahiyatul Masjid foribá. Tahiyatul Masjid fori foronor baade thaim tákile one oinno nofol, nowafel nomaz foille foro, telawote Kuran goille goro, zikir azkar goille goro, hatta muazzine ekamot de. Ibá ze hono thaimot aibbe, Mogoribolla to hás no. Fazar ottót, Zuhur ottót, Asor ottót, Mogorib ottót, Ecar ottót. Ze hono thaimolla, ze hono thaimot one foira zaiyóre Tahiyatul Masjid foribá, tar baade zaiyóre onottú ekamot dite dite thaim tákile, e thaim ibár mazé one nowafel nomaz foille foro, dui rakaitta, dui rakaitta, ar thaim no tákile one Kuran Corif foille foro, zikir goille goro, onolla ektiyar. Ibá hono dara mada no. Ibáre eéñte sunnote zaida hoile ho, eéñte nowafel, as-salatun nafila, en hoile ho, hono osubida nai. Uáde dusra masala, sunnote ratiba. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formai de ki, din doraitor mazé 12 rakat nomazor honika zodi muhafaza goijjé de, thaim mazé foijjé de óile, Allah taala bonda ibálla jonnotor mazé gór bañdibo. Sóhi hádis. عن عائشة أم المؤمنين رضي الله تعالى عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من ثابر على 12 ركعة من السنة بنى الله له بيتا في الجنة، أربع ركعات قبل الظهر، وركعتين بعدها، وركعتين بعد المغرب، وركعتين بعد العشاء، وركعتين قبل الفجر. Mot 12 rakat. Hádis córif ibá Tirmizi córifor mazé 714 nombor hádis. Endilla hádis ibá Nesai córifot asé, Ibne Majar mazé asé. Nesai córifor mazé 1794 nombor, Ibne Majar mazé 1140 nombor. Tinno hádisor kitabor mazé asé, hádis ibá sóhi, Nasiruddin Albani hádis ibáre tasih goijjé. Óde. Tóile 12 rakat nomaz ek dinor mazé, fozoror baade óite loiyóre 24 sar bútore eri. Fozoror forozor agottú dui rakat, zuhuror forozor agottú sair rakat, dui rakat, dui rakat gorí foijjó. Ibá óilde ki asé koul. Añára decor mazé sair rakat ekkuare fori feli. Ene foijjó de sabut asé oinno oinno rowayetor duara, kintu rowayet ibá beci kowi, dui rakat, dui rakat foron ibá, dinot ók, raitot ók. Kéyal goijjó né ze, kintu añára decor mazé sair rakat ekkuare fori feli zuhuror agottún. Toi dui rakat, dui rakat foron nan yián afzol. Honikka sair rakat foilleyó lab asé. Óde, kintu zuhuror baade dui rakat, yá hoddúr óiye? Forozor agottú dui rakat, zuhuror forozor agottú sair rakat, baade dui rakat, hoddúr óiye? Só rakat, ancto rakat óiye. Tóile mogoribor baade dui rakat, hoddúr óiye? 10 rakat. Ecaror nomazor baade dui rakat. Mot 12 rakat. Honikka zodi thaim azi foijjé dile, man sabara man hafaza. Hóde Allaye jonnot, ibálla buli óre jonnotor mazé gór bañdibo. Subhanallah. Bout boro ekkán ki sowabor hama. Iín sunnote ratibar mutallaka, sunnote muakkada hoile ho. Kéyal goijjó né ze? Tóile yar baade zaiyóre one ekkán hotá mosala zanibálla sódde Tahiyatul Masjid. Tahiyatul Masjidor mutallaka zendilla niki hádis corifor mazé asé, muttafaq alaih hádis. Yani Sahihainor mazé asé hádis ibá. Hon hádis buli hoile, عن أبي قتادة الحارث ابن ربعي رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا دخل أحدكم المسجد فليركع ركعتين قبل أن يجلس. Buhári Córifor mazé, Imam Buhári rahmatullah hádisor muháddis. Buhári Córifor mazé 744 nombor hádis. Muslim Córifor mazé asé hádis ibá. Ei hádis córif ibá manar mikká añára zai, ebarotor mikká zai, yani motonor mikkáu zai, Hádisor maána mofhúmor mikká añára zai. Hádisor mazé hoódde ki, "إذا دخل أحدكم المسجد", honikiyá zodi mosjidor mazé dahél óile, "فليركع ركعتين", dui rakát nomás foribá, "قبل أن يجلس", mosjidor mazé boibar age. Hádisor moton ar ebarot torjoma endilla. Tóile ehón hádisor mikká añára zai. Honikiyá uzu kalam goríyore mosjidor mazé goille, azan dibar agottú ók goi, baade ók goi, ze honó thaimor mazé goille, íba dui rakát nomás foribó. Yiánore tahiyatul mosjid buli hoó. Kiyál goijjó né ki hoi? Kintu hádisor mazé endilla dóra bada nái de, tuñí oukate mokruhar mazé fori no faribá, en honó dóra bada nái. Ze honó thaimot tuñí mosjidot goille, dui rakát nomás foribá. Íba fojoror, yáni foroz nomás fori félaiye dóro, uggúa manúic. Uggúa manúic fojoror nomás fori félaiye, bel uçíbar age age thaim yiánor mazé mosjidor mazé goille. Ek mosjidor mazé nomás foijjé foroz nomás dóro. Íbattú oinno hame oinno ekkán mosjidor mazé za foijjé. Honó hame giyé za foijjé dóro na. Hotúnot fojoror foroz nomás fori baade bel uçíbar age age thaim yiánot. Thaim yiánot deki oukate mokruha. Oukate mokruhar mazé tuñí oinno ekkán mosjidor mazé giyó, uggúa imam sáb loi muwat asé dóro. Imam sábe tosbí fori fori boi roiyé fojoror nomásor baade. Ó bel uçí de asé, dui rakát ecrak nomás fori zaibo óilla. One thaim yiánor mazé giyó, zaiyóre imam sáb loi muwat accíl, giyó, dahá goijjó. Mosjidor mazé tó goilló, dui rakát nomás foribá. Hóde oukate mokruhar mazé. Oukate mokruha óile udda kiyólla hádisor mazé bada nái de. Tuñí illa oukatul munhi anha, en de no hoó. Tuñí zette mosjidor mazé dahél óiba, dui rakát nomás foribá, boibar age, saiyó abar, oukate mokruhar mazé foribá. Endilla honó koid nái hádisot. Hádisot mutlak. Endilla asaror foroz nomásor baade, mogoribor age age oukate mokruha, honikka zodi eçe mosjidor mazé dahél óiye de óile, dui rakát tahiyatul mosjid foribá. Zendilla niki tawaf. Tawafor mazé, tawafor ziba sunnot asé, dui rakát nomás. Amma tawaf, íba asaror baade gorá zane. Fojoror foroz nomásor baade bel uçíbar age age gorá zane. Hóde tahiyatul mosjid hóde endilla, tawafor dóikka hóde cis. Kiyál goijjó né ki hoiyé? Etolla bóliyore tahiyatul mosjid olla honó dóra bada nái, okto loi mukayyad nái, ze honó thaimor mazé tuñí mosjidor mazé goilló, dui rakát nomás foribá boibar age. Te iyór mazé uggúa sual foredde, fozoror thaimor mazé mosolan añí azan di félai muazzine, uzu kalam goríyore mosjidor mazé giyí. Zaidde añáttu thaim nái tahiyatul mosjid ba foribálla bóliyore. Fokot añí dui rakát fori faijjum de. Añáttu fozoror dui rakát sunnot asé, tahiyatul mosjid asé. Te yá keén óibo? One zaiyóre ziba fozoror ziba sunnote rateba ziba asé, íbar zodi one niyot goijjó de óile tahiyatul mosjidor sowab ó tuñí fai zaiba goi. Ekkán nomaze duiyán sowab faiba. Kintu niyot goriba. Kiyál goijjó né hotá? Te hétolla bóliyore, yáni tahiyatul mosjid olla honó dóra bada nái. One mosjidot goilló dui rakát nomás foriba boibar agottún. Kintu añárar decor mazé amol yián nái. Hádis ibare bilkul amol no gore. Allar fana Allah hefazot gorouk. Te hétolla bóliyore, onor sualor mazé tinnán masala buza foribo. Ekkán óilde ki, eéñte nowafel, as-salatul nafela, sunnote ratebar gair, tahiyatul mosjidor gair. Íba one bainal azan wal iqama, ze honó nomazor mazé íba, asorottú tók, mogoribottú tók, ecarottú tók, fozorottú tók, zuhurottú tók, thaim asé, tuñí fori fariba. Zuhuror agottú de dui rakát, dui rakát, dui rakát, sair rakát sunnote muakkada foronor baador hotá hoidde yá. Tuñí zikir goille goró, telawot goille goró, nomaz foille goró. Honó hujja nái. Endilla asorottú tók. Endilla mogoribottú tók, ecarottú tók, fozorottú tók. Tuáñr ektiyar. Kintu ze rateba asé, iín tuñí fura goriba. Yar baade tahiyatul mosjid ziba asé, íba iín one mustakil fora, honó osubida nái. Kintu onottú thaim zodi mudaiyyak ói giyé óile, one ó sunnotor fúañti tahiyatul mosjidor niyot goriba. Incállah sowab faiba. Acá gorí eddúr foijjonto onor sualor juwab. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.